און גייען מיר, אונז האלט מיר דא דף נ' עמוד ב', איז דארף מעורר זיין די עולם צו גיין היינט vote ן פאר שמואלי עלענבויגן, אלע אנדערע נישט חשוב, איך ווייס נישט נוגע די אלע אנדערע, איך ווייס אפילו נישט וואס ער גייט טון, אבער ער איז אונזער friend so מ'דארף גיין vote ן פאר אים, און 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 שוין. so אונז זעמיר דא, אזוי דף נ' עמוד ב' אונטן, אונז האמיר, ס'דא, די גמרא האט אוועקגעשטעלט אז ס'דא א היקש איז דא אזוי, ביי קדשים איז דא א rule אז דבר הלמד איז נישט מלמד, פיין דאס איז די rule ביי קדשים, אין חולין איז נישט דא די פראבלעם, חולין קענסטו וואס דו ווילסט, קדשים איז איז דבר הלמד איז נישט מלמד, יעצט ס'איז נישט נישט אייביג, ס'איז דא פיר methods פון לימודים וואס די גמרא discuss ט, דאס איז א היקש, גזירה שווה, קל וחומר און א בנין אב. און נעכטן האט מען געזען די גמרא איז אדורכגעגאנגען אויב א דבר הלמד בהיקש איז מלמד בהיקש בגזירה שווה בקל וחומר בנין אב, דבר און די זעלבע זאך גזירה שווה קל וחומר, יעצט וועלן מיר זען בנין אב. דבר הלמד בקל וחומר, מהו שילמד בבנין אב. אה, so די, אונז זעמיר דא נאך אלץ אין די דבר הלמד בקל וחומר. so אונז האבן נעכטן געזען אז דבר הלמד בקל וחומר איז יא חוזר ומלמד בקל וחומר, און בגזירה שווה און בהיקש. א דבר הלמד בקל וחומר איז חוזר ומלמד אלעס. פארוואס? בקל וחומר. דאס האבן מיר געזען נעכטן. so א דבר הלמד בקל וחומר איז בעצם מלמד אלעס. און לאמיר זען די לעצטע זאך. וואס איז א דבר הלמד בקל וחומר? איז ער מלמד בבנין אב אדער נישט? אמר רבי ירמי'. תא שמע. okay, מען דארף א שטיקל הקדמה פאר דעם. יעדער ווייסט א נבילה איז מטמא. פיין, אזוי שטייט אין חומש. א נבילה איז מטמא. ווי אזוי איז עס מטמא? במגע במשא. וואס מיינט א נבילה? א נבילה מיינט א טויטע חיה. א טויטע חיה אדער א טויטע בהמה. so, א נבילה. יא, א נבילה. so זעסט א טויטע הערש אויף די, אין די וואלד. אדער אויף די road kill. יא, road kill איז נבילה. ווען איינער touch ט נבילה, אדער א כזית נבילה, במגע במשא ער טראגט עס אדער ער touch ט עס ווערט ער טמא, א אב הטומאה. okay, דאס איז נבילה. וואס איז א געשאכטענע בהמה וואס איז טרייף? א געשאכטענע בהמה וואס איז טרייף איז נישט איז נישט טמא. יא so מען שעכט ביי די butcher שעכט א בהמה, א כשר'ע בהמה, שעכט א כשר'ע בהמה, און ס'שטעלט זיך אויס אז די בהמה איז טרייף, פיין, איז ער זי נישט מטמא. פיין. יעצט איז דא א נבלת עוף טהור. ס'איז דא די נבילה פון א pigeon. ס'איז דא א pigeon וואס איז נבילה, ער איז געשטארבן. וואס איז די הלכה מיט אים? ער איז נישט מטמא במגע במשא. ער איז מטמא ווען מ'עסט אים. די לשון ווי ס'הייסט איז, ער איז מטמא בבית הבליעה. פיין. so, וואס ווייסן אונז שוין? אונז ווייסן מיר אז א נבילה איז מטמא במגע במשא, א טרייף איז נישט, און א נבלת עוף טהור, דאס איז א טויטע pigeon אדער א טויטע chicken, ער איז מטמא בבית הבליעה. ווען מען עסט עס, ווען מען עסט עס ווערט דער מענטש טמא. so ווען מענטש touch ט א טויטע פייגל ווערט ער נישט טמא. ווען ער עסט עס, ער שלינגט עס אראפ, דעמאלט ווערט ער טמא. beautiful. אונז האבן אזא funny שאלה. די שאלה דא איז, וואס איז מליקה? וואס גייט זיין אונזער שאלה? אין די בית המקדש איז דא מליקה. מלק ונמצאת טריפה. יעצט לאמיר פארשטיין דא א נקודה וועגן מליקה. מליקה איז איז נבילה. פשט איז אזוי. מליקה, אויב דו מאכסט מליקה ביי דיך אינדערהיים, נעמסט א pigeon, מאכסט מליקה. טוסט נישט, עס איז נבילה. יא, עס איז נבילה לכל דבר וענין. אין די בית המקדש איז די וועג ווי אזוי די עבודה דארף גיין, די מצוות התורה איז אז מען דארף מאכן מליקה, און מען עסט עס אויך, יא, א חטאת העוף, וואס די מצוות התורה איז צו מאכן מליקה, עסט מען עס, איי ס'איז טרייף, ס'איז חזיר, מען טאר עס נישט עסן, ביי דיך אינדערהיים טארסטו נישט עסן, אין די בית המקדש דאס איז די מצוה, מאכט א ברכה אשר קדשנו בקדושתו של אהרן, לאכול חטאת העוף. יעצט, די שאלה דא איז, א מליקה וואס בדרך כלל מליקה איז נבילה, ס'איז נישט שחיטה, ס'איז נישט טרייפה, right? again, די חילוק צווישן נבילה און טרייפה איז, נבילה איז עפעס וואס האט נישט געהאט קיין שחיטה, און נבילה איז מטמא. טרייפה איז עפעס וואס האט געהאט שחיטה און ס'איז נישט מטמא. וואס איז מליקה? מליקה אין בדרך כלל ביי דיך אינדערהיים איז מליקה נבילה. יעצט וואס איז מליקה פון א טרייפה אין די בית המקדש? איז דאס מטמא אדער נישט מטמא? איז דא דריי וועגן עס אנצוקוקן. דאס גייען מיר זען דא אין די משנה. די דריי וועגן איז אזוי, איין איין מהלך איז אז אז. אז ס'איז נישט מטמא בכלל. פארוואס נישט מטמא בכלל? ווייל פארוואס נישט מטמא? וואס נישט נבילה? ס'איז נישט נבילה. פארוואס נישט נבילה? ווייל ער האט געהאט א שחיטה. פשט איז אזוי, ער האט געהאט די שחיטה וואס ער האט געדארפט האבן. אזוי ווי א בהמה וואס האט שחיטה וואס ער דארף האבן איז אויס נבילה און ס'ווערט טריפה, איז ער אויך, ער האט געהאט זיין שחיטה וואס ער האט געדארפט האבן. די אנדערע מהלך איז זאגן ניין, ער נבילה, למעשה איז ער נבילה, ווייל ווען איז עס כשר ווען ער איז נישט טרייף, דעמאלטס איז א מליקה גוט, אבער ווען ער איז טרייף איז א מליקה גארנישט, איז אויב אזוי איז ער איז ער א נבילה. דאס זענען צוויי, וואס איז די דריטע? לאמיר זען אינעווייניג. אמר רבי ירמי' תא שמע, מלק ונמצאת טריפה, ר' מאיר אומר אינו מטמא בבית הבליעה. ער נישט מטמא בבית הבליעה. אה, ס'דא דריי, אה לאמיר זען. אינו מטמא בבית הבליעה. רבי יהודה אומר, יא מטמא בבית הבליעה. אמר ר' מאיר, קל וחומר, מה נבלת בהמה שמטמא במגע במשא, שחיטתה מטהרת טריפתה מטומאתה. יא, א בהמה וואס איז מער חמור פון א עוף. פארוואס? ווייל א בהמה איז מטמא במגע במשא. א טויטע pigeon איז נישט טמא במגע במשא. און אפילו ער איז טמא במגע במשא איז זיין שחיטה, וואס טוט שחיטה צו אים? שחיטה נעמט אים ארויס מכלל נבילה און לייגט אים אריין אין די category פון טרייפה וועגן דעם איז ער נישט מטמא. נבלת עוף טהור שאין מטמא במגע במשא, אינו דין שתהא שחיטתו מטהרת טריפתו מטומאתו. פיין. די part גראדע רבי יהודה מסכים צו. יא, so far so good. וואס איז די קל וחומר? די קל וחומר איז אזוי, מה דאך א בהמה וואס איז א נבילה, א בהמה וואס איז מטמא במגע במשא, איז שחיטה מאכט עס אויס מטמא במגע במשא, איז שחיטה ביי א pigeon איז אויך זיכער, איז א pigeon וואס איז קיינמאל נישט מטמא במגע במשא, און נאר מטמא בבית הבליעה, איז זיכער שחיטה קען אים ארויסנעמען מכלל נבילה לכלל טריפה. so far רבי יהודה שאקלט די קאפ no problem, איך בין מיט דיך all the way. אבער אונז רעדן מיר נישט דא פון שחיטה. איז דא ווי ר' מאיר גייט יעצט מאכן דעם extension. so דאס איז א דבר הדומה בקל וחומר. so יעצט גיי מאכן א בנין אב. און זאגט ער מה מצינו בשחיטה. וואס איז די ווארט פון שחיטה? וועלכע שחיטה נעמט עס מכלל נבילה לכלל טריפה? די שחיטה וואס שמכשרתה באכילה. דאס איז מטהרת טריפתו מטומאתו. איז אף מליקה וואס אין די case פון א חטאת העוף. וואס די מליקה דא איז מכשרתה באכילה. איז אויב אזוי איז תטהר טריפתו מטומאתו. פיין. איז האבן מיר דא א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. ר' מאיר זאגט אז א נבלת, נישט א נבלת עוף טהור, א מליקה פון א מליקה ונמצאת טריפה, זאגט ר' מאיר, איז נישט מטמא בבית הבליעה ווייל ס'האט א דין טריפה ס'האט נישט קיין דין נבילה. פארוואס האט עס א דין טריפה? און רבי יהודה דינגט זיך. רבי יהודה האלט ס'האט א דין נבילה ווייל למעשה ס'איז נישט קיין קרבן, אויב ס'איז נישט קיין קרבן איז עס ווייל ס'איז א טריפה, און אויב ס'איז נישט קיין קרבן איז א מליקה, און מליקה איז א נבילה און finished. יעצט וואס זאגט אים ר' מאיר? ר' מאיר גייט צוויי steps, step one איז קל וחומר, step one זאגט אז ערשטנס אז א שחיטה ביי א עוף איז מוציאו מכלל נבילה לכלל טריפה, פיין, רבי יהודה מסכים, און נאכדעם זאגט ער okay, יעצט די דבר הלמד בקל וחומר גיי איך יעצט מאכן א בנין אב, מה מצינו אז וואס איז מוציא א בהמה און א עוף מכלל נבילה לכלל טריפה דאס איז א שחיטה וואס איז מכשרתה לאכול, מליקה אין דער case איז שחיטה וואס מכשרתה לאכול. דאס איז די צוויי. על כל פנים אונז האבן שוין געטראפן דאס אונז האבן געזוכט. פיין. למעשה אבער לאמיר ענדיגן. רבי יוסי איז א דריטע שיטה. רבי יוסי זאגט דיו כנבילה דיו כנבלת בהמה. טהורה, ששחיטתו מטהרתו ולא מליקתו. רבי יוסי וועט זאגן אז רבי יוסי גייט ערגעץ אינדערמיטן. יעצט וואס עט ס'איז רבי יהודה, איז אינטערעסאנט, רבי יהודה דינגט זיך, איך האב געהאלטן רבי יהודה מסכים, שטעלט זיך אויס רבי יהודה נישט מסכים. רבי יוסי זאגט, so אונז האמיר דא לכאורה צוויי זייטן. רבי מאיר וואס זאגט אז אפילו מליקה איז נישט מטמא בבית הבליעה. רבי יהודה האלט אז אפילו שחיטה איז יא מטמא בבית הבליעה. די דין אז שחיטה איז נאר ביי בהמה. די קל וחומר זעט זיך אויס רבי יהודה נישט גורס די קל וחומר, ווייל איך זע רבי יוסי מאכט א פשרה, רבי יוסי זאגט you know what איך גיי איך גיי אינדערמיטן, איך זאג אזוי, שחיטה טאקע איז מוציא מכלל נבילה לכלל טריפה, מליקה נישט. יא אזוי האט אויסגעקומען, אזוי האט אויסגעקומען רבי יהודה טאקע דינגט זיך. רבי יוסי אומר, דיו כנבלת בהמה טהורה, ששחיטתה מטהרתה ולא מליקתה. זאגט די גמרא, למעשה, okay, האבן אונז א ראיה, ווי זעמיר אונז אז א דבר הלמד בקל וחומר, לויט ר' מאיר, אז א דבר הלמד בקל וחומר איז חוזר ומלמד בנין אב, און אזוי גייט ער פון שחיטת עוף צו מליקת עוף. זאגט די גמרא ולא איז נישט קיין ראיה, ווייל התם תיהוי משחיטת חולין קאתיא. ווייל סוף כל סוף. אונז האמיר געזען, אונז האמיר שוין געזען אין די נעכטענדיגע בלאט, אז דבר הלמד בקל וחומר, דבר הלמד אינו מלמד, איז נאר אויב אלע bases זענען קדשים. היות דא די דבר הלמד איז נבילה, וואס איז בכלל נישט בכלל נישט קיין קדשים, און נבילה, נישט נאר נבילה, נבלת סיי נבלת בהמה סיי נבלת העוף, די גאנצע סוגיא בעצם איז נישט קיין קדשים. איז אויב אזוי איז דא, אפילו דא איז דבר הלמד חוזר ומלמד, איז נישט קיין ראיה פון דא צו קדשים אין general, ווייל דא סיי די source material, meaning סיי די original בהמה איז חולין, און סיי די עוף אינדערמיטן איז אויך חולין. ס'איז די איינציגסטע זאך וואס איז קדשים איז נאר די לעצטע זאך. דאס מיינט נישט, פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה אז אז ביי קדשים איז איז חוזר ומלמד. okay. דבר הלמד בבנין אב, מהו שילמד בהיקש בגזירה שווה בקל וחומר בבנין אב. so אונז האבן יעצט גע cover ט דבר הלמד בקל וחומר, איז חוזר המלמד בהיקש, חוזר המלמד בגזירה שווה, חוזר המלמד בקל וחומר, און צו איז חוזר המלמד בבנין אב אדער נישט, איז נישט אזוי קלאר. פיין. יעצט וואס איז א דבר הלמד בהיקש? I'm sorry, דבר הלמד בבנין אב, איז א חוזר המלמד מיט any פון די לימודים? זאג מיר פשוט מי היחדה. איינער וואס זיי קען מען דא קען מען זען אז וואס? שטייט אזוי, נאמר אמרי לן בדם כשר, ס'איז דא א דין אז עפעס וואס איז לן איז פסול לגבי מזבח, די עולם איז familiar מיט דעם, יא, עפעס וואס איז לן, דאס מיינט אז anything וואס דארף אנקומען צום מזבח דארף אנקומען צום מזבח בייטאג, ס'ווערט נאכט איז איז אויס איז ער שוין נישט גוט, פיין, איז ער לן לגבי מזבח. אבער איז דא נאך א דין, און דאס איז אז אם עלו לא ירדו, אז עפעס וואס איז פסול לגבי מזבח, נישט קיין חילוק ווי פסול ער איז, צו עס איז טמא, צו עס איז פיגול, צו עס איז לן, anything, אפילו עפעס וואס איז נישט כשר לבוא לגבי מזבח, אויב ער איז ארויף אן פרעגן, איז דעמאלטס דארף מען אים דארט לאזן. כיוון שעלו לא ירדו. פיין. יעצט, גיימיר זוכן מקורות פארוואס די פארשידענע ערליי פראבלעמאטישע זאכן וואס זענען אנגעקומען אין די מזבח, אם עלו לא ירדו. זאגט די ברייתא אזוי, מפני מה אמרו לן בדם כשר, אז דם וואס איז לן, איז אויב ס'איז אנגעקומען אין מזבח קען מען נישט שפריצן. פארוואס? שהרי לן באימורים כשר. פיין, ווייל היות לן באימורים איז כשר, אז אימורים איז. אז אימורים וואס וואס זענען נישט אנגעקומען אין מזבח בייטאג, איז אפילו לן באימורים עלו לא ירדו, איז אזוי אויכעט לן בבשר, אזוי אויכעט דם, היות אימורים, מה מצינו, אז אימורים וואס איז לן איז עלו לא ירדו, אזוי אויכעט דם, אם עלו לא ירדו, און אימורים אליין ווי ווייסט מען אז ס'איז כשר? באימורים כשר שהרי לן בבשר כשר. פיין. so דאס ארבעט אזוי. א שלמים לאמיר זאגן, לינה איז נישט קיין פראבלעם מער. איז נאכל לשני ימים ולילה אחד. איז לינה, די שלמים וואס דו האסט ביי דיך אינדערהיים, אין ירושלים. so די לינה פסל'ט נישט, ווייל דו מעגסט עס, ס'מעג לכתחילה זיין לן. ס'איז נאכל לשני ימים ולילה אחד. איז נו, אויב די בשר פון די קרבן לן איז נישט קיין פראבלעם, איז די אימורים אויך נישט, די אימורים וואס האבן בעצם נעכטן געדארפט זיין אויף די מזבח, איז אויך נישט קיין פראבלעם. און אויב די אימורים איז נישט קיין פראבלעם איז די דם נישט קיין פראבלעם. so, פאר די logic פון בכלל ווי דאס ארבעט, עס מאכט סתם נישט קיין sense, אבער למעשה איז דאס א דבר הלמד בבנין אב, די אימורים איז א דבר הלמד בבנין אב פון די בשר, און ער איז מלמד אויף די דם. זעסט א דבר הלמד בבנין אב, מלמד בבנין אב, אבער לאמיר שוין ענדיגן די ברייתא. יוצא, עפעס איז ארויס פון פון די פון די בית המקדש וואס איז בעצם פסול, וויאזוי ווייסטו אז אויב ס'איז ארויף די מזבח עלו לא ירדו, הואיל ויוצא כשר בבמה, ווייל מען טרעפט precedents אז א במה איז נישטא קיין פסול יוצא, איז אויב אזוי פיין. טמא איז אויכעט, די גאנצע ליסט איז מען טרעפט אז די זאכן זענען נישט אזוי פראבלעמאטיש ווייל זיי זענען מותר ערגעץ אנדערש. so יוצא איז נישט קיין פראבלעם ביי במה, טמא איז הואיל והותר בעבודת ציבור, טומאה הותרה בציבור, חוץ לזמנו, הואיל ומרצה לפיגולו, חוץ לזמנו, וואס הייסט הואיל ומרצה לפיגולו? כדי אז ס'זאל זיין כרת וואס מ'איז חייב חוץ לזמנו, איז די הלכה אז ס'קען נישט זיין קיין איין פראבלעם אין די עבודה. right? so לאמיר זאגן ס'איז געווען א שחיטה חוץ לזמנו. so די דם איז, די דם איז פסול לדם. right? meaning ווייל כ'האב געמאכט א שחיטה חוץ לזמנו. איז די דם איז garbage דם. right? אבער די דם איז גוט גענוג און וויכטיג גענוג. אז אויב ס'נישט דא קיין שום אנדערע פסול און מ'שפריצט די דם אויף די מזבח, איז ער מרצה גענוג אז ער מאכט יעצט די גאנצע קרבן כרת. ווען דו שפריצט נישט די דם אויף די מזבח, איז די הלכה אז איינער וואס עסט פון די פלייש באקומט נישט קיין כרת. אבער אויב דו שפריצט די בלוט אויף די מזבח, שאפט עס, ס'מרצה לפיגולו, ס'שאפט א פיגול. ס'איז, וואס? ניין, ס'ווערט פיגול דווקא אזוי. פשט אזוי. איך האב עס גע'שחט'ן מיט א מחשבת חיסול זמנו. איצטער, אויב שפריצטו נישט די בלוט אויף די מזבח, און איינער עסט פון די פלייש, איז נישטא קיין כרת. ווי אזוי ווערט עס כרת? ווי אזוי ווערט עס פיגול למהדרין? ס'ווערט נאר פיגול אויב ס'איז אנגעקומען די בלוט פון די מזבח אן קיין שום אנדערע פסול. פארקערט, אויב ס'איז אפילו דא א פסול אין די דם, לאמיר זאגן חוץ לזמן, שלא לשמה בחטאת, לאמיר זאגן, ווערט עס נישט פיגול. ס'דארף זיין כשר ויושר, די בלוט דארף אנקומען. so וואס טוט אויף דם פיגול? ס'טוט אויף אז ס'שאפט א שם פיגול, ס'מרצה לפיגולו. איז די דם איז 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 נו איז ביי פיגול איז די דם טוט אויף עפעס. פיין. איז אויב אזוי אם עלה לא ירד. חוץ למקומו הואיל והקיש לחוץ לזמנו. שקיבלו פסילים שכוח שקיבלו פסילים וזרקו דמם. די וואס די אלע זאכן זענען זאכן וואס אויב ס'איז ארויף אויף די מזבח איז דעמאלטס אם עלה לא ירדו, איז רעדט מען ווייטער אויכעט בהנך פסילים דחוץ לעבודת ציבור, מ'רעדט פון א קרבן וואס איז געשען דורך טמא'נע כהנים. נו, וואס זעט מען דא? וואס אונז האבן דא געזען, אזוי אונז האבן שוין געזען, אז הדבר הלמד חוזר מלמד, ווייל אימורים לערנט פון בשר, און אימורים לערנט אויס פאר דם. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה דא. איך פארשטיי נישט די ברייתא. יעצט צו די גמרא דינגט זיך אויף די דבר הלמד חוזר מלמד אדער נישט, איז מחלוקת ראשונים. אבער די גמרא פרעגט א זייער א basic קשיא. א שלמים איז א מצוה צו עסן לשני ימים ולילה אחד. פיין. אימורים דארפן זיין אויף די מזבח פארנאכטס. איז וואס איז מין joke איז דאס? היות דו קענסט מתיר, קענסט זאגן אז מען קען עסן א א א א חטאת לשני ימים ולילה אחד, פארוואס? מה מצינו א שלמים קען מען עסן לשני ימים ולילה אחד, אזוי א חטאת קען מען אויך עסן לשני ימים ולילה אחד, ניין, ס'ארבעט נישט אזוי, א חטאת נאכל ליום ולילה עד חצות, און אויב נישט איז עס נותר, און אויב דו האסט עס געגעסן באקומסטו כרת, און א שלמים קענסטו לכתחילה עסן לשני ימים ולילה אחד, וואס איז די מין זאך פון זאגן אז היות א שלמים איז נאכל לשני ימים ולילה אחד, אזוי אויך אימורים קען איך מקריב זיין און נאך לינה פסל'ט נישט, וואס מיינט דאס אפילו? וכי דנין דבר שלא בהכשרו בדבר בהכשרו? זאגט די גמרא תנא מזאת תורת העולה ריבה סמך ליה. אה, איז ער האט א ריבי, און ס'גייט, ער האט א ריבי, תורה אחת, אין אנדערע ווערטער, בעצם די גאנצע ברייתא איז נישט עכט. די אלע לימודים זענען סתם אסמכתות בעלמא. ס'איז דא א לימוד פון זאת תורת העולה, פון דארט לערנט מען ארויס אז עפעס וואס איז ארויף אויף די מזבח אפילו ס'איז פסול און אפילו ס'איז טרייף און אפילו ס'איז נישט גוט, אם עלו לא ירדו. פיין. יעצט זוכט מען כל מיני סברה'לעך וואס זאלן מסביר זיין די גזירת הכתוב. so מיר זאגן פארוואס איז יוצא, פארוואס יוצא אם עלו לא ירדו, ווייל יוצא איז דא בבמה. פארוואס איז דא פיגול ווייל ס'איז מרצה לפיגולו. און פארוואס לן? ווייל לן, ס'איז שוין דא א קאנצעפט פון קדשים וואס איז לן. אבער עכט עכט, ס'איז נישט אונז האבן דא מתיר געווען מקריב צו זיין אימורים פון דבר בהכשרו משלא בהכשרו. און בעצם די רגע וואס דו זאגסט דאס האסטו ארויסגענומען די גאנצע לופט פון די רעדער פון דבר הלומד חוזר המלמד. ווייל technically וואס דו זאגסט מיך דא איז אז ס'איז נישט דבר הלומד חוזר המלמד. ווייל די סיבה פארוואס איך בין מקריב אימורים אויף דם אויף די מזבח איז נישט ווייל ער איז למד מן הלמד, נאר ווייל שטייט זאת תורת העולה. איז למעשה, פשטות, די גמרא האט געזאגט אז דבר הלומד בבנין אב צו חוזר המלמד בבנין אב, די גמרא האט געוואלט פושט זיין איינס, די גמרא איז לכאורה גארנישט פושט. דבר הלומד בבנין אב ווייס איך נישט צו ס'איז מלמד נישט בהיקש, נישט בגזירה שווה, נישט בבנין אב, נישט בגארנישט. פיין. תנו רבנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. גיימיר יעצט א נייע זאך. ס'שטייט שיורי אדם, גיי מיר ווייטער אין די משנה. מ'זאגט עס יעדן טאג, קען אריינקוקן anyway. איזה מקום יש לזבחים? קדשי קדשים שחיטתן בצפון, האט מען שוין געקאווערט. וויאזוי ווייסט מען קדשי קדשים בצפון? האבן מיר געקאווערט עולה, חטאת און אשם. דאס זענען די דריי קדשי קדשים, און און דאס האט מען געקאווערט. מ'האט געזען יעדער איינער פאר זיך, יעדער איינער ווי מ'לערנט עס ארויס. קיבל דמן בכדי שרת בצפון האט מען אויך געזען. ודמן טעון הזויה על בין הבדים על פרס ומזבח הזהב, דאס שטייט דארט אין חומש, עיין שם, עפן א חומש וועסטו זען ווי ס'שטייט. מתנה אחת ממעוכבות האט מען געזען אין לעצטע פרק, אז ביי די פנימי איז יעדע מתנה מעכב, מען געהאט גאנצע לימודים אויף דעם. שיורי הדם היה שופך את המערבי של מזבח החיצון. ואם לא נתן לא יקב. אז דאס איז די שיורי הדם. so איך האב דא אין די מזרק האב איך, יא, איך האב יעצט געמאכט א פר יום הכיפורים, אדער א פר העלם דבר. so די מתנות הדם איז געווען ווי? אינעווענדיג. נישט נאר מזבח חיצון, ס'איז גארנישט דא מזבח חיצון. אלע מתנות זענען אדער אויף בין הבדים, פרוכת, מזבח הזהב. דאס איז פרים מן השרפים ושעירים מן השרפים. יעצט דו קומסט ארויס פון די היכל, איז יסוד מערבי של מזבח החיצון, מזבח החיצון איז געווען א יסוד, אויף דריי פון פיר זייטן איז געווען א יסוד, צוויי האלב זייטן אפשר קענסטו זאגן, איז געווען א יסוד, יא? וואס מיינט א יסוד? יסוד איז געווען אויף די bottom פון די מזבח, האט זיך, איז געווען אזא indent, יא? ס'איז געווען אזא step ארום די מזבח, נישט אויף אלע זייטן, פיין. יעצט, so ער קומט ארויס, ער האלט, ער האלט די מזרק, ער האט שוין געמאכט מתנות אויף די מזבח הפנימי, ער האט שוין געמאכט אחת למעלה שבע למטה, ער קומט יעצט ארויס, ער האלט די מזרק, ס'איז נאך דא דם אין די מזרק, איז די ערשטע יסוד וואס דו באמסט אריין, דאס איז די west, יא, meaning, דאן האט א picture מזבח פון די פון פון די בית המקדש, איז די קדשי קדשים איז די westernmost point פון די פון פון די פון די בית המקדש, right? ס'איז מערב זייט. so ווען דו קומסט ארויס פון די היכל, face סטו די מערב זייט פון די מזבח, right? דו face סט די מערב וואנט פון די מזבח. so, אויף יענע יסוד, דארט גיבט ארויס די שיריים. ווי ווייסט מען דאס? יסוד שיורי הדם היה שופך על יסוד מערבי של המזבח החיצון. פיין. וואס די גמרא גייט דא זאגן איז, נאר פשוט געבן א, איז דא דא א ברייתא, עס שטייט דריי מאל על יסוד מזבח העולה. ביי אלע די דריי קרבנות, ביי פר העלם דבר, ביי פר כהן משיח, און ביי שעירי עבודה זרה. שעירי עבודה זרה איז אויך איז שעירים הנשרפים, ער איז די שעירים הנשרפים. אבער ער איז אנדערש ווי זיי, ווי די אנדערע צוויי, ווי די פר כהן משיח און די פר העלם דבר און די פר יום הכיפורים, אז די מתנות פון די שעיר, שעירים הנשרפים, נישט פון יום כיפור, די שעיר עבודה זרה, מאכט מען אינדערויסן, די מתנות זענען אינדערויסן, נישט אינעווייניג. okay, לאמיר גיין. תנו רבנן. שטייט דריי מאל על יסוד מזבח העולה. איז איינמאל זאגט עס על יסוד מזבח העולה ולא יסוד מזבח הפנימי. okay. אז ס'דארף זיין אויף די יסוד פון די מזבח העולה און נישט אויף די יסוד פון מזבח הפנימי. איז גראדע מזבח הפנימי האט נישט קיין יסוד אבער ס'איז נישט די point. די point איז אז די תורה וויל דיך זאגן, קען זיין ווען נישט די ברייתא וואלט וואלסטו געהאט א מנהג דארף מאכן א יסוד פון מזבח הפנימי. אז ס'וואלט געווען א צד אז מ'זאל שפריצן די שיורי הדם אדער אויף ביידע, סיי אויף די יסוד מזבח הפנימי סיי אויף די יסוד מזבח החיצון, ניין, נאר אויף די יסוד פון מזבח החיצון. פיין. מזבח העולה קען מען עס רופן, ס'איז די זעלבע זאך. אדער די צווייטע מאל שטייט א יסוד מזבח העולה, איז פשט איז אז ס'שטייט א יסוד מזבח העולה אז אין לו יסוד לפנימי עצמו. ס'איז א איבעריגע פשט אזוי. די ערשטע מאל זאג איך שוין אז מ'דארף גיסן אינדערויסן און נישט אינעווענדיג. וואס דארפסטו מיר זאגן נאכאמאל יסוד מזבח העולה? קא משמע לן אז נאר מזבח העולה האט א יסוד, דא שטייט עס אז דווקא מזבח העולה האט א יסוד, מזבח פנימי האט נישט קיין יסוד, וואס דא איבעריגע יסוד מזבח העולה? דרש'ן אונז אז מזבח העולה האט א יסוד. פיין. so די ערשטע מאל האט אונז געזאגט אז מ'גיסט נישט אויף די יסוד פון ביידע מזבח, מ'גיסט נאר אויף די אינדערויסנדיגע יסוד. די צווייטע מאל זאג איך אז שטייט דא אז די תורה איז מקפיד אז זאל נישט זיין קיין יסוד אויף מזבח הפנימי. וואס איז די דריטע זאך? על יסוד מזבח העולה תן יסוד למזבח של עולה. אז אלע קרבנות, אז דא גייט שטיין נאך א דין, אז א דין יסוד, אז די מזבח העולה, יא ווייל דאס איז דאך איבעריג, איך ווייס שוין אז די פרים הנשרפים און די שעירים הנשרפים גיסט מען די שיריים אויף די יסוד מזבח החיצון, איך ווייס שוין אויך אז די מזבח הפנימי האט נישט קיין יסוד, איז דא שטייט א דין מזבח העולה וואס איז א general דין בנוגע אלע קרבנות, וואס איז א דין אין די מזבח, אז וואס? אז מען זאל אלע קרבנות זאל מען גיסן די שיריים אויף די יסוד מזבח העולה, נישט נאר די קרבן, אלע קרבנות. תן לו, וואס איז די לשון? תן יסוד למזבח של עולה. פיין, זאל זיין א דין יסוד, אז מען זאל גיסן אלע שיריים אויף די יסוד. זאגט די גמרא, או אינו אלא מזבחו של עולה יהא ליסוד. אלא למזבחו של עולה יהא יסוד. so, אונז גיימיר לערנען ווי רשי, און דער גרויסער תוס' מישט אריבער פון בית איז האט א אנדערע מהלך אין די גאנצע סוגיא, אבער אונז גיימיר לערנען ווי רשי. anyway, איז פרעגט די גמרא אז ס'איז דא אנדערע דין ביי קרבן עולה, און דאס איז. אז א עולה, וויפיל מתנות איז דא ביי א עולה? וויפיל מתנות הדם אויף די מזבח איז דא? קוק נישט אריין, העולה קודש איז נישט דא, דא מתנות, זייער גוט, שתי מתנות שהן ארבע, טעונה הפשט וניתוח וכו' לאישה, איז שתי מתנות שהן ארבע, איז שתי מתנות שהן ארבע, איז דא א דין אז ס'דארף זיין אויף די corner וואס האט א יסוד, ווייל נישט אלע corners האבן א יסוד, איז פיין. יא, ס'דא איין corner וואס האט נישט קיין יסוד, איז ער טאר נישט האבן שתי מתנות שהן ארבע. so ממילא, ס'דארף זיין די אנדערע צוויי corners. so וויאזוי ווייסט אז די זריקת הדם דארף זיין אויף א corner וואס האט א יסוד? זאגט די גמרא, קען זיין דאס איז וואס די פסוק וויל מיך דא קומען זאגן, אז תניא, זאגט די גמרא, אינו אלא מזבחה של עולה יהא ליסוד, אדער מזבחה של עולה יהא ליסוד, אז מ'זאל, אז, ניין, אדער מזבח, כאילו אז די pertaining צו די זריקות פון א עולה דארף מען טון ווי ס'איז דא א יסוד. און ממילא האסטו נישט קיין לימוד אז אלע קרבנות זאל די שיריים זיין ליסוד. okay, איך האב דיך אפגעפרעגט. יא? זאג מיר איך האב דיך אפגעפרעגט. אמר רבי ישמעאל קל וחומר. מה שיריים שאין מכפרים טעונין יסוד, תחילת עולה שמכפרת אינו דין שטעונין יסוד. זאג מיר אזא קל וחומר. מה דאך שיריים? שיריים זענען נישט מכפר. וואס טוען שיריים? זענען שיריים. אם לא נתן לא יקרב, יא? איז שיריים דארפן זיין אויף די יסוד. איז תחילת זריקה, וואס דאס איז די זריקה proper, איז פשוט אז זאל דארפן האבן א יסוד. meaning איך האב נישט קיין הוה אמינא אז מ'זאל קענען שפריצן די שתי מתנות שהן ארבע אויף א זייט וואס האט נישט קיין יסוד. ווייל אויב די שיריים דארף זיין לנוכח די יסוד, איז אויב אזוי זיכער די original זריקות דארפן זיכער זיין צו די יסוד. איז אויב אזוי האב איך נישט קיין הוה אמינא, דארף איך נישט קיין לימוד. איז אויב אזוי דער פסוק וואס דו ווילסט יעצט זאגן אז איך זאל עס נוצן צו זאגן מזבח של עולה איז איבעריג, ווייל איך ווייל איך קען לערנען פון א קל וחומר. און ממילא וואס דארף איך האבן די דריטע מאל יסוד מזבח העולה? צו זאגן אז אלע שיריים דארפן אנקומען צום יסוד, אז פון אלע קרבנות. אמר רבי עקיבא די זעלבע זאך ווי רבי ישמעאל אויף א אנדערע נוסח. מה שיריים שאין מכפרים ואין באים לכפרה טעונין יסוד, תחילת עולה שמכפרת ובא לכפרה אינו דין שטעונין יסוד, די גמרא וועט באלד זען וואס די נפקא מינה צווישן די צוויי מהלכים זענען, אבער ס'איז די זעלבע זאך, און די גמרא וויל basically זאגן אז איך האב נישט קיין הוה אמינא, again, לאמיר לאמיר פשוט ענדיגן די ברייתא. אם כמה אתה אומר, למה יסוד מזבח עולה, טעון יסוד מזבח של עולה. לאמיר לאמיר פשוט recap ן א second ווי אונז שטייען מיר דא. ס'שטייט דריי מאל אז מ'דארף גיסן ליסוד מזבח העולה. וואס דארף מען דריי מאל מזבח העולה? פר העלם דבר, פר כמשיח, סיני, וואס דארף מען האבן דריי מאל? זאגט די גמרא אזוי, די ערשטע מאל צו זאגן אז די תורה וויל דווקא אז ס'זאל זיין אויף די יסוד פונעם מזבח החיצון, און נישט אויף די יסוד פון מזבח הפנימי. די צווייטע מאל זאגט איך אז דווקא די מזבח החיצון האט א יסוד. ס'קומט דיך עפעס זאגן וועגן וועגן די מזבח, אז דווקא די מזבח החיצון האט א יסוד און מזבח הפנימי האט האט ניטאמאל קיין יסוד. again, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די ערשטע פסוק וואלט איך דאס נישט געוואוסט. ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די ערשטע פסוק וואלט איך געזאגט אז די תורה וויל עס זאל דווקא זיין אויף די אויף די אינדרויסן מזבח נישט אויף די נישט אויף די יסוד פון די אינעווענדיגע מזבח. צווייטע מאל שטייט אין מזבח האט נישט קיין יסוד. די דריטע מאל זאגט אז מזבח העולה אז ס'איז א דין פון אלע עולות און אלע קרבנות basically וואס קומען אן צום מזבח אלע פון זיי זאל מען גיסן די שיריים אויף די יסוד. beautiful. אויף די דריטע זאך זאגט די ברייתא או אינו. אפשר זאגט עס מיך א אנדערע דין אין עולה. אפשר זאגט עס מיך אז א עולה דארף די שתי מתנות שהן ארבע זיין אויף א אויף א אויף א corner וואס האט א יסוד. זאגט די גמרא א קל וחומר, איך וואלט ווייסט דאס anyway. ווייל מה דאך די שיריים דארפן זיין אויף די יסוד, איז אוודאי די עיקר מתנה דארף זיין אויף די יסוד. און ממילא איז עס ווייטער איבעריג. אויב עס איז איבעריג קומט דאך זאגן די דין אז די שיריים פון אלע קרבנות דארפן זיין אויף די יסוד. אמר מר. על יסוד מזבח ולא יסוד מזבח הפנימי. זאגט גמרא מיבעי ליה לגופיה. מ'דארף דאך עס האבן פאר פשוט אז מ'דארף שפריצן אויף די מזבח החיצון. איך פארשטיי נישט, וואס זאגט די גמרא דא? די גמרא זאגט אז דא דריי מאל. די ערשטע מאל איז איבעריג. די ערשטע מאל איז קיינמאל נישט איבעריג, ווייל די ערשטע מאל איז דאך די ערשטע מאל, right? וואס קוקסט מיך אן אזוי funny? okay. זייער פשוט. יעדע מאל ס'שטייט עפעס דריי מאל אדער צוויי מאל, איז די ערשטע מאל נישט איבעריג. ווייל די ערשטע מאל איז די ערשטע מאל. נאר די צווייטע מאל איז איבעריג. די פראבלעם איז אז די גמרא דא האט גע'דרש'נט אז ס'שטייט מזבח העולה, עס קומט עס מיך זאגן אז נאר מזבח העולה נישט מזבח הפנימי. די גמרא להדם. ס'קומט דיך זאגן אז זאלסט מאכן מיט מזבח העולה, ווי דען ווילסטו איך דארף דיך עס זאגן? זאגט גמרא ניין, ס'שטייט שוין anyway, ווייל שטייט אשר פתח אוהל מועד, און ממילא פתח אוהל מועד רעדט שוין פון די מזבח החיצון, וואס זאגסטו מיך מזבח העולה, ווילסטו מיך זאגן א דין אין די מזבח? אה, אז עס דארף זיין דווקא מיט מזבח העולה און נישט מיט מזבח הפנימי. פיין. די דריטע מקור, די צווייטע מקור רעדט די גמרא נישט וועגן. אל יסוד מזבח העולה, אזוי האט מען אונז געלערנט, תן יסוד למזבח של עולה, וואס מיינט תן יסוד למזבח של עולה? אז אלע שיריים פון אלע קרבנות זאל מען זאל מען שופך זיין אויף די יסוד. יא. Beautiful. אזוי האבן אונז געלערנט. יעצט, דאי סלקא דעתך כדכתיב, פארוואס איז דאס, ווי אזוי קען איך אנקומען צו אזא דרש? ווייל אי סלקא דעתך כדכתיב, איז הני למה לי, למה לי קרא. פשט אזוי, וואס שטייט? ס'שטייט, וואס שטייט אין פסוק? אל יסוד מזבח העולה. איז וואס דארף וואס דארף דער פסוק שטיין? אויב דו ווילסט מיך סתם זאגן אז מען דארף שפריצן די שיריים אויף מזבח העולה, זאגט די גמרא, מען רעדט דאך דא פון די שעירים. Again, די שעירים איז, מען רעדט פון די שעיר פון די נשיא. איז די שעיר פון די נשיא, לאמיר פשוט געבן א פיצי דאס. So, אונז האבן געלערנט הוריות, so יעדער איינער ווייסט וואס דאס איז. ס'איז דא די פר העלם דבר, ס'איז דא א פר כהן משיח, איז דא א נשיא וואס זינדיגט. איז די פר העלם דבר און די פר כהן משיח זענען די מתנות אין די בית המקדש, אין די היכל, אויף די מזבח הפנימי. So, מיט די מצוות התורה, די structure איז אזוי. א פר כהן משיח מיט א פר העלם דבר, מאך די מתנות אויף די מזבח הפנימי, קום ארויס, גיס די שיריים אויף די מזבח החיצון. א שעיר, מאכט מען אלעס אויף די מזבח החיצון. עס שטייט ווייטער אז די שיריים גיסט מען אויך אויף מזבח החיצון. זאג מיר איך פארשטיי נישט. וואס די פסוק איז אינגאנצען איבעריג. וואס זוכט די פסוק? וואס וואס ווילסטו מיך זאגן? דו ווילסט מיך זאגן אז מ'זאל גיסן די שיריים? זאג מיר פשוט. שיריים הא בראי עביד להו. וואס דען ווילסטו? מ'האט דאך געמאכט די גאנצע עבודה אויף דעם דרויסנדיגן מזבח. ווי קומט אריין די מזבח הפנימי בכלל? וכי תימא דאיפוך מהיפך, אז ס'וואלט געווען א הוה אמינא זאגט די גמרא דבראי לגואי ודגואי לבראי. איי וועסטו זאגן אז דא הוה אמינא זאגן אזוי אז היות די פר כהן משיח מיט די פר העלם דבר וואס דארט זענען די מתנות אינעווענדיג גיסט מען די שיריים אינדערויסן איז אפשר די נשיא וואס מען גיסט די מתנות אינדערויסן אפשר זאל מען גיסן די שיריים אויף די יסוד אינעווענדיג זאגט די גמרא למעשה אונז האמיר דאך שוין צוויי אנדערע לימודים און די צווייטע לימוד האט אונז אויסגעלערנט אז אין לו יסוד לפנימי עצמו די פנימי האט דאך נישט קיין יסוד איז אויב אזוי קען דער פסוק נישט מיינען וואס קען דער פסוק מיינען וואס זאגט מיך דער פסוק די פסוק זאגט מיך אז די קרבן פון די נשיא האסט געמאכט די מתנות אינדערויסן מזבח, איז גיס די שיריים אויף די אינדערויסן מזבח. זאג מיר, די פסוק איז הונדערט פראצענט איבריג, וואס ווילסטו פון מיר? וואס וואלט איך געמיינט? דו וואלסט געמיינט אז די שיריים זאל מען גיסן פונקטליך ווי אינעווענדיג. פארוואס זאל מען גיסן אינעווענדיג? ווייל איפוך מיפוך אינדערויסן אינעווענדיג אינעווענדיג אינדערויסן. למעשה אונז האמיר דאך שוין א לימוד וואס האט אונז אויסגעלערנט אז ס'איז נישט דא קיין יסוד אינעווענדיג. איז אויב אזוי פארוואס זאגסטו מיך נאכאמאל די ווערטער יסוד מזבח העולה? אה, ווילסטו מיך זאגן א דין אין די מזבח? ווילסט מיך זאגן א דין אין עולות, אז יעדע עולה, יעדע קרבן וואס קומט אן צו די מזבח, יעדע שפריץ אין די בלוט, איז גיסט מען אויס די שיריים אויף די יסוד. איז פיין, beautiful. האט די ברייתא ממשיך געווען, האט די ברייתא געזאגט או אינו אלא מזבח של עולה יהא ליסוד. יא דאס איז געווען די הוה אמינא אז אז ס'זאל זיין אז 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 די די שתי מתנות שאין ארבע פון א עולה דארף אנק דארף זיין אויף דארט ווי ס'איז דא א יסוד. זאגט די גמרא מי כתיב אל יסוד העולה אל יסוד מזבח העולה כתיב. און ממילא איך וואלט נישט געהאט אזא הוה אמינא. פארוואס? ווייל ווייל ס'שטייט ס'שטייט א דין אין די מזבח, ס'שטייט נישט א דין אין א עולה, א עולה, די דין אז מ'דארף שפריצן א שתי מתנות שאין ארבע פון א עולה אין די זייט ווי איז דא א יסוד, דאס איז א דין אין א קרבן עולה. אבער די פסוק דא רעדט נישט פון א קרבן עולה, די פסוק דא רעדט אין די מזבח, ס'שטייט דא א דין אין די יסוד, שטייט דא א דין אין די מזבח, ס'שטייט דא א דין אז יעדע מתן דמים וואס קומט אן צו די מזבח דארף זיין שיריים אויף די מזבח, דאס מאכט sense. די גמרא באדערט די הוה אמינא, וואס וואלט געווען די הוה אמינא צו זאגן אז מיט קרבן פון א נשיא שעיר איז tucked אוועק עפעס א הלכה וואס איז pertaining נאר צו א קרבן עולה וואס וואס האט נישט צו טון מיט די מזבח גארנישט, עס מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא, אי הוה כתיב אל יסוד העולה, הוה אמינא בזקיפה אל יסוד. השתא דכתיב אל יסוד מזבח העולה, אגגו דיסוד. זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין אז מ'רעדט אוודאי פון א קרבן עולה וואס איז שתי מתנות שאין ארבע, איי פארוואס אויב אזוי שטייט אל יסוד מזבח העולה, פארוואס שטייט נישט אל יסוד העולה? זאגט די גמרא ווייל ווען ס'וואלט געשטאנען אל יסוד העולה וואלסטו געמיינט אז דו קענסט שפריצן די עולה אויף די יסוד פון די מזבח אויף די זייט פון די יסוד, פשט אזוי, ווי שפריצט מען די שתי מתנות שאין ארבע פון א עולה? אויף די וואנט, right? אויף די וואנט. איז אויב אזוי ווען ס'שטייט אין די תורה אז מ'גיסט אל יסוד העולה, איז דעמאלטס וואלסטו געמיינט אז מ'גיסט אויף די וואנט פון די יסוד. קא משמע לן, על יסוד מזבח העולה, אז מ'גיסט אויף די דאך פון די יסוד. כאילו אויף די מזבח, כאילו אויף די מזבח פון די יסוד. ניין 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 I'm sorry איך האב צומישט עפעס א מינוט. די גמרא זאגט אזוי. די גמרא זאגט אז ווען ס'שטייט ווען, again, וואס קומען אונז דא זאגן? אונז קומען דא זאגן אין די או אינו, right? אונז זעמיר יעצט אין די או אינו. וואס איז די או אינו? אז די ברייתא וויל טענה'ן אז אז ס'קען זיין אז דער פסוק רעדט פון די שתי מתנות שאין הרבה, אז זיי דארפן זיין כנגד די יסוד. זייער גוט. זאגט די גמרא, האט די גמרא געפרעגט, אז לכאורה איז עס נישט משמע, ווייל שטייט מזבח, שטייט נישט עולה. די גמרא זאגט אזוי, אז ווען ס'וואלט געשטאנען נאר עולה וואלט איך געזאגט אז די מתנות פון א עולה, די שתי מתנות שאין הרבה דארפן זיין אויף די יסוד. נישט העכער די יסוד, ס'דארף זיין אויף די יסוד. קא משמע לן, וואס שטייט על יסוד העולה? יסוד העולה משמע די עולה, די שפריצן דארף זיין אויף די קיר היסוד. קא משמע לן, א יסוד מזבח העולה דארף זיין העכער די יסוד. על כל פנים, אויב אזוי די הוה אמינא מאכט sense. איז אויב אזוי יעצט האבן מיר אונז א או אינו וואס מאכט sense. אז אונז האבן געזאגט אז די דריטע פסוק קומט אונז אויסלערנען א דין אז אלע שיריים פון אלע קרבנות דארפן זיין אויף די יסוד, זאג מיר איך האב או אינו, קען זיין ס'קומט מיך זאגן אז די מתנות דארף פון א קרבן עולה per se איז אויף די יסוד. איי פארוואס שטייט מזבח גגו של יסוד נישט קיר יסוד? זאגט די גמרא א גוטע קשיא, אויף דעם זאגן רבי ישמעאל און רבי עקיבא אז דאס איז נישט אמת, דאס איז פשוט, איך וואלט anyway געוואוסט אז דאס וואלט איך געוואוסט anyway. אויף דעם איז אמר רבי ישמעאל גג יסוד למה לי, למה לי קרא, אויב דו ווילסט מיך סך הכל זאגן די דין אז א עולה דארף מען שפריצן די שתי מתנות שאין הרבה העכער די יסוד, אויף די מזבח העכער די יסוד, דאס ווייס איך anyway, קל וחומר, מה שיעורי חטאת. מה דאך די שיריים פון א חטאת שאינה מכפרת טעונה גג יסוד, מען גיסט אויס די שיריים פון א חטאת אויף די יסוד העכער די יסוד, נישט אויף די זייט פון די יסוד העכער די יסוד, תחילת עולה שמכפרת אינו דין שטעונה גג יסוד, אמר רבי עקיבא די זעלבע זאך נאר אביסל אנדערש, ומה שיעורי חטאת שאין מכפרים ואין באין לכפר טעונה גג יסוד, תחילת עולה שמכפרת ובאין לכפר אינו דין שטעונה גג יסוד, אם כן אם כן מה תאמר למה יסוד מזבח העולה, תן יסוד למזבח של עולה, אז וואס צו זאגן די הלכה אז. אז די שיריים פון אלע קרבנות דארפן אנקומען צו די יסוד. זאג מיר מאי בינייהו, רבי עקיבא רבי ישמעאל זאגן זייער א similar זאך, זיי ביידע לערנען א קל וחומר, אז מה דאך די שיריים פון א חטאת וואס איז נישט important איז איז דארף זיין על גג יסוד, איז אז איז זיכער תחילת עולה וואס איז עיקר כפרה איז זיכער דארף זיין על גג יסוד. זאגט די גמרא אמר רב אדא רבי אהבה, שיריים מעכבין איכא בינייהו, מר סבר מעכבין מר סבר לא מעכבין, קוק אריין אין רבי ישמעאל'ס גזירה שווה, רבי ישמעאל זאגט אזוי, מה שיעורי חטאת שאינה מכפרת, און נאך אלץ דארף עס גג יסוד, וואס זאגט רבי עקיבא? מה שיעורי חטאת שאין מכפרים ואין באים לכפר, וואס מיינט אין מכפרים ואין באים לכפר? אז so די חילוק איז אזוי, לויט רבי ישמעאל איז איז לויט רבי ישמעאל איז עס נישט מעכב, לויט רבי ישמעאל איז עס נישט מעכב. I'm sorry. ס'איז נישט מכפר, אבער ס'איז אבער ס'איז מעכב. יא, קוק אריין. רבי ישמעאל זאגט אזוי. רבי ישמעאל זאגט, מאך מה שיעורי חטאת שאינה מכפרת, טעונה טעונה גג יסוד, וואס זאגט רבי עקיבא? מה שיעורי חטאת שאין מכפרים ואין באים לכפר, ס'טוט גארנישט. לויט רבי עקיבא, ס'קומט טאקע נישט לכפר אבער ס'איז מעכב, לויט רבי, לויט, sorry, לויט רבי ישמעאל, לויט רבי ישמעאל איז עס נישט מכפר, מכפר איז נאר די זריקות, ס'איז נישט מכפר אבער ס'איז מעכב, לויט רבי עקיבא איז עס גארנישט, אבער מיט דעם אלעם, דאס איז זיין point, דאס גופא איז זיין point, right? אז אפילו ס'איז גארנישט, נאך אלץ דארף עס זיין א גג יסוד, זיכער תחילת עולה וואס איז מכפר איז מעכב איז אלעס, איז זיכער דארף גג יסוד, און מארגן וועט מען אריינגיין אביסל מער אין די שיריים מעכבים. אבער על כל פנים, וואס האבן אונז דא אויפגעטון אביסל דאס, so עס שטייט אין די תורה דריי מאל על יסוד מזבח העולה, איז אזוי, אפילו די ערשטע מאל איז אויך איבעריג, פארוואס? ווייל ס'שטייט שוין אויף פתח אוהל מועד, so די ערשטע מאל איז אויך איבעריג, ס'איז דריי איבעריגע מאל, so די ערשטע מאל קומט אונז אויסלערנען אז די שיריים פון די פרים השרפים בשעירים השרפים דארף מען גיסן דווקא אין דעם יסוד מזבח החיצון און נישט אויף די יסוד מזבח הפנימי, די צווייטע מאל זאגט אונז אז ס'איז טאקע נישט דא קיין יסוד מזבח הפנימי. און די דריטע מאל זאגט א דין אין אלע שיריים פון אלע קרבנות, אז אלע שיריים פון אלע קרבנות דארף מען גיסן אויף די יסוד פון די מזבח החיצון. און זאגט די ברייתא או אינו, אפשר די דריטע מאל יסוד מזבח העולה שטייט א דין אין א עולה, אז א עולה דארף מען מאכן די שתיים טאר נישט אן ארבעט דארט ווי ס'איז דא א יסוד, זאגט די ברייתא דאס ווייס איך פון א קל וחומר, און פיין. און און ממילא אויב אזוי איז די פסוק איבעריג, זאגט אונז די פסוק די דין אז אז שיריים פון אלע כמורות דארף מען גיסן על יסוד מזבח החיצון. ושלום.